Воча оамалех. Яхь я яхаш хьагӀ гиелла, хьо ма чӀоагӀа куралел. Яхь-м хьога гаьнара хьежаш, хьагийоаллача хьагӀара ел. Сагах доацар ала гӀерташ, аьлдет ир ду хьекхаш эгг. Цхьаннех дац хьа аьлдет латаш, бакъда шалта санна къегг. Из мара деций? ЦӀурба хехкаш, эгӀабе гӀерт наьха барт. Сага бохам балар дезаш, ду хьа дего хӀара карт. Уж оамалаш гизгаш санна ядаш я-кх хьона кач. Бакъдар аьлча дика деций, хьа сий лакхам латтаргдац. Духьал кхийтача мезал мерзагӀа нахаца дувца хьона хов. Из цхьа оамал йоацар, вужаш Ӏа дӀаяхар сона лов. Оздоева Патимат.